Records. Amaziga genkaabye gamala, gamala genkaabye gamala, amaziga genkaabye gamala, gamala genkaabye gamala. Nakakana nafuna wentula nsobola okwetegereza nga ŋŋamba nti osanga kyendaba kiringa ekifu. Nanyogoga nga na buli kafunda mwempita bakukulisa kunewala, katugambe kye nali ndaba eno mu nsi yange. Ebigambo bingi byayita nga tewali kisaasira nze omutima ogwange ogwalumwa. Oh no, kati njoya kwekweka amannya kukyusa nfuneyo amapya ngende ku kazinga ewatali njeya osanga oba embeera eriteka tetwalina bigenze n'ekyeya buli kigenda mu maaso sikyebeera sirinawo kyakwekwasa nzikiriza wansala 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 ebintu byewalinga weeyama wabilekawo n'ototya nogenda n'ofunayo omupya kasuubire nti wakuta olinywerera kwoyo nyabula nze kanzikirize nti wansala wansala wansala. Amaziga genkaabye gamala, gamala genkaabye gamala, gamala amaziga genkaabye gamala, gamala genkaabye gamala. Bwe nakukwasa obwesigwa mu bye nasuubira temwali kwejjusa kati ndi mu maziga gweyo weesesa. Let me hope ne gw'olina tomuzannyise kino ne mu byafaayo kirisomebwako nti no wabaayo omuntu eyasuula eyali amufaako n'essuubi ne ligwawo wuwo kucongratulatinga bravo ne gwe walonda kufitinga byebyo leka nsuubire taliwunzikira mu nsana yange agambe wansala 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 ebintu byewalinga weeyama wabilekawo n'ototya nogenda n'ofunayo omupya kasuubire nti wakuta olinywerera kwoyo nyabula nze kanzikirize nti wansala wansala wansala. Omanyi ku nsi ya Katonda bitera okubeera ebintu bibiri ebitambuza era ebiwangaaza omukwano. Ekisookera ddala bubeera bwesigwa, ate ekyokubiri bubeera bugumiikiriza. Bw'oba wasalawo okwagala omuntu naye n'akwagala back, kiba kitegeeza nti yakwesiga n'akuwa omutima gwe naawe n'omuwa ogugwo. Naye ekisinga byonna bugumiikiriza. Mu relationship tusisinkana ebintu bingi, tulaba ebintu bingi, tukemebwa mu ngeri nnyingi, naye ate bwe tussaamu obugumiikiriza tusobola ogezaako osisinkana ebirungi bingi. So n'olwekyo ali eyo yenna ng'olina omwagalwawo ng'akwagala nga naawe omwagala, kye mbasaba mu mukwano gwammwe musseemu obugumiikiriza, mujja tuuka ku birungi bingi.